McDonald's, Pîvazê tîn, yala yabo kûm, Portekal, yala yabo yala, werin yabo werin malê belaş, yala yabo fetal, yala yabo yala, werin yabo werin, yala yabo, سجع عبد اسماعيل، رسالة، رسالة عبد اسماعيل. هناك سيب وموز وبرتقال. چه کیلو عبد اسماعیل چه کیلو؟ دين ما ميك الوان. سرتين رونه يا رونه. يلا شهادة برودلي ايه هندسي ايه علوم ريبيكا ايه فلسفة ورلي ابو وري شهادة ارزان ايه دخوازي ببي معلم ببي مهندس بيخوندي وبيتا ورني ابو ام شهادات فروجن ورني شهادة معهد صحي معهد طبي ورني يا ابو ايه هندسي وري شهادات شهادة ارزان عند فروشن ورني يا ابو كيكو مكري عند فروشن ابو شهادة هندسة إيه علوم رفقات إيه فلسفة إيه تجارة تشخور زاروك خور ناكرلو. شهادة فروتني ورن بيا عجيبي. شهادة فروتني. ده كله تجي قربي هم خلقي كي شهادة فروت ورن بيا عجيبي لو. تباور ناكر بس شاني تكر. اب شهادة هندسي آبريم سليمان برا ويد عند فروشة شهادة مكتها يابو وابجي شهادة من فلسفية فروشة ولو من انا راز معلمي فلسفة بو عندي فلسفة مبربو مبرع خدا يا سيدي مدف جوان بردا يا وان درج مبردا يا هما تجلو تفسرين بفسري اجا عندي فلسفة مبربو زاروا ولوكل وابجي شهادات تجارة وقال لك شهادة أنا ها. بس. باقو أنا شهادة هندسة مكري أدي بي بي مهندس. تبي بي مهندس. وبي بشغلين. أريوي تبي بشغلين أنا أبو. ناخد جباهم بلا شغل. أم. كس لبشت عملت إنه أبو بشت فلسن لبشت خرطت. هكو خور بشت قلسن ناخو اي وقت مو جوابي. شبيبة تقياي تنخرت خياي تقلسه. والله جاء على تبسني بدي وقد كيجي مخشه ليه؟ ليش؟ خلاص يا ابو خلاص ما جاء على تبسني تبدي وش تخش بي معنياوي تبشت خرت والقرقاز تبي نمشي تتيرجي. استيرم واستارم قد كايشرم اسباب علانه. عارف يابو. اسبخوا لا محتاج شغلك. إيه اقل ما ابشى هذا كري ومن بين شغل هذا اذا جبكم جيه ذكابيش. نا نا وتبي بشغلي نابو. وهاجر مكري وبين شغل هذا اذا جبكم جيه ذكابيش بيش. يا ابو قلت بين شغل عندن اما تجي وقت ما بفرش. وقت ما بفرش. وانا هان كيكش مبكر. اوه يا ابو كسيش تنكري لما بغاري. انا كي خوف تنكري قاعد يرجع على كبيني بيجا. اوه يا ابو قلت بين ابو مهندس وتبين اشغل عندن وكسيش تنكري. Û te ez nedîtim tu li min vegerîne. Hema di avê de heta ji te bê û dawî ki ava ê vexwe. Ava ê vexwe. Wellah min got ji ewla tu ştexilê, ştexaliyê te ne û qeyşî, tu dibê qey devê te kilîtkirî ye. Devê min kilîtkirî ye, ê ji xwe devê min kilîtkirî ye. Ê qet wilo yê her tu ava ê vexwe. Ez ava ê vexwim. Mane devê min kilîtkirî ye apo, mane zîncîrkirî ye, ez ê çilo karibim vexwim. Ê hev wilo yî. Ji ber wilo bêhna nexweş devê te tê. Bêhna nexweş? Nah apo nah. Ev ji me kêm mabû welleh. Te ji min re negot. Şehada hendesê û felsefê heqê wan çi qîsî? Şehada hendesê û felsefê heqê wan nîvê emrê min e. Nîvê emrê te yî. Ya ço ne xem e, ne xem e. Ez karim gelek nîv emrê ê wek te bikirim û pere hebin her tiştek kirîn ez bavê elan im. Ez bi xwe ne mihtacî şixul im. Lê gava şadat mirov wek vê şadê hebe, bêtir serê mirov tê hildan û qetrê mirov jî pirtir dibe. Û kî dîzanê belkî sibê ez pê bim wezîrek. Ma te got çi saz? Walla ê saz bo tu apo. Wê muhendis jî bo tu. Ez ez mam serdarê bê şehade. Serdar bi tenê, serdar bi tenê bê şehadet. Îro tu ustaz î û tu muhendis î û tu hem bi tişt î. Kî dizane? Berê te hene, a? Dibe ku tu sibe pê bibi wezîrek jî, kî dizane? Ebdo, ez ê bigihim ba qesar û axira da bişîm mal. Ez ê bişîm nexem. Serdar, tu jî wan şadê xwe tewa bin mala me. Bêhnikê ez ê bêm û ez ê heqê wan bidim te. Tenê ji birçîbûnê xwe xilas dike. Lê tiştek bi tenê ji bîr kiribû an nizanîbû. Nizanîbû ku wê rojek bê. Bi şehade û xwîn û xwêdana mirovan li sûkan bê firotin û mejiyê mirovan. Lê tevî wilo dîsa ez ne poşman im, na ez ne poşman im. Ji ber ku ez ê ne gelekî kêfxweş bama ku ez maldar bama û xwedî pere bama lê cahil bama wek Hecî Îsmaîl. Merhaba ji wergirê xwe. Ehlen bi çava te bixwe. Merhaba Ustad Serdar. Ahlan. Merhaba Ustad Serdar. Merhaba Abdo. Ya ehla ser çava. Wallah elhamdulillah tu sax teyî. Xwedê tu qedê hem xweş xweş. Dinya çawa ye ewr siyayî ye. Wallah Ustaz Ehmed ew nima ewr siyayî nas dikin. Nagidî wilo nebêj tu wilo rizqê me qut bike. Xwedê ya Ustaz Ehmed. Oo amin tu bila rizqê li Xwedê yaw. Ji te rûnişt ji te. Ka kursî ke wallah tu halê xwe ke. Nirê tu ji ku tê wilo ma. Çente te rê. Ya Ustaz Serdar cem te rûniştî ne çayekê ne qehwakê ne gazozkê dê ma wilo guhvetî ye. Ji bo xwe dibêje a tu ji bo Serdar dibêje. Ya sîdî ji bo behertiya. Em ê gazozê bînin çêtirê dinya germ e bo tu tê çêtirê. Baş. Bela yê sor bin ha. Wan Ebdo! Saliho! Sê gaz dawerî sê gazoza. Rast e zehmet. Xuya îro te çente tije kiriya. Dolmoyê, Vaysiroyê çi tê de yê? Hiş hiş. Bro go em xwe nelixumînin ey şit nema dibî yaxî. Belê. Ya bo ev îsal heft salê me ez malim im û meaşê min 3000 e. Wê têra çi bike wê têra çi neke. Divê ku ez pê bixwim Huseyîn erdê ji kerma xwe û divê ez pê bixwim. Ez pê herim ser textora û ez pê çeka bikerim û ez pê bizewicim û ez pê xanîkî bikerim. Ma ku ez vî karî di ber nekim sta serdar wê mîşeta min bê. Lê çi kar? Karê herî bê. Hişiya dengê xwe de xeyata me fetihan ku. Tehrîb? A a tehrîb çima tu dikenê? Tu Xwedê ki ala tu çi dersa didi tilabê xwe? Li ser cixarê lo li ser heşîşê lo li ser hîroînê. Ekîd te çend hebak elimandiye ha? Çend hebak serê te min nîvê wan elimandiye. Ha û nîvê din? Nîvê din jî hinka diberîm wan elimandiye. Hey zalim, ne xwe difiroşe wan jî? Na, ez nafiroşim wan lê ew tên ji min dikerin. Piskê baîd e, lê piskê gelkî baş e. Ha ha. Naxwe ji ber wilo ro bi ro pakêt biha dibe. Teban pir di teleb pir dibe û erd jî kêm dibe ji ber wilo merbeh jî bêtir dibe. Teban teban divê merbeha te bêtir bibe. Ma gune wilo be tê çawa bieyşî, tê çawa bibe milyoner? Jî qerfê xwe dike. Qerfê xwe bike. Lê bela tu xweş zanibî ku ez ne li milyona digerim. Ez jî divêm ez bieyşim wek vê xelkê. Û bela tu xweş zanibî jî ku gelek xelk ji dû tehrîbê bûn xwedî milk, xwedî mal, xwedî jin, xwedî seyare. A, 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 bûn xwedî seyare. Bela tu jî xweş zanibi ku tehrîb mala geleka jî xera kir. Tu divê ku tu agir bû kezeba van zaroka xwe, da ku tu ceneta xwe li ser cehnema wan ava bikî. Yazda Serdar, Ez bifiroşim, ez nefiroşim wê xelk bixwe. Ez tehrîbê nekim wê xeynî min bike û wê fêdê bike. Wextê ku xeynî min fêdê bike, çima ez ê jî nekim? Dûra firotina şehadeyê jî ne kêmî tehrîbê ye. Wer yek şehada xwe kete hew qisar bifiroşim, ma ne eyb e? Wellahî eyb û fedî ye. Ez bi te re ya Staz Ehmed. Wedayê me gişa nexweş e. Halê me teva nexweş e. Lê ê wek te melim in. Divê ku rêber bin ji van zarokan re. Divê ê wek te, ê wek min dûrî van tişta bin. Divê ku em wan dûrî van tişta bixin. Demîrê me re tehemul nake yaw. Ez bi te re ax. Ma wellahî yek diheyir e. Me'lim tîr ku mayî. Û heger hûn ê hukm bikin li ser min, xem nakim. Hukm bikin bi qanûna vî esrî. Û eger hûn hukm li min dikin bi qanûna esrê çûyî û ez layê vî esrê me, hûn şaş in û hûn gunehkar in û hûn in ê ku dibê hukm bidin û têkevin hepsan de. Lê ya Ustaz Ehmed, bila tu xweş bihawar be, tu ne milkê nefsa xwe yî. Heger tu bê girtin, wê kê alîkariya dê bavê te bike, ne tê here av av. Ez herim av û av, ez di binê hepsa dibirizim ev e. Me yê wilo fêm kirî. Ev wext, wexta qebza ye. Ya tê bilind bibe bi ezmana kevê û ya jî tê bikeve erdê, wê nigê te bişkê û tê bi binê erdê dihere. Ehmed, Tu tu dibê ez vî karî dikim ji bo zgepa nanê xwe jê bixwim. Belê. Ma hege sibe stîrat vebû pakêtê ecnebî jî pir bûn. Ka tê çi karî bikî hê? Birader, heta ku sibe vê bi konim zewicî û min ji xwe re dikanek kirî û berê te anî bîra min jî, Ebdo! Min bihîstibû xwediyê vê dikanê dikana xwe difiroşe rast e? Ê welleh qal dikir digot vê firoşe îca bike cem tu ji xwe navzanin. Temam îca min ji xwe vê dikanê bikerin û em ê pakêtê mistewretiyê di bifiroşin bi 5 wereqe bi 10 wereqeyê zêde. Û heger te hat girtin? Ez hatim girtin bi cehennema min kiribê bi qîra min kiribê ya ne welleh gazozê û xida me. Elo. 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 Ê biştexil ey ker. Of of çi zoq nema yaw. Elo. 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 Ê biştexil ey kûçik. Ê ne difedîna koy tu. Lame. Xelkê fedî bi carekê re vêdî yaw. Nema dihêlêm ji xwe karekî bikin. Çi bi Rebbê van telîfonan ketênê. Elo. Elo. Ehlên. Sax be. Erê ez li halê xwe min kî diştexile? Zînê? Zînê kî? Zînê wez Memê Alan. Lê Memê Alan wa tirbê dê Zînê. El Cezîra Botayê her tê diştexil. Ez ne ew im Zînê. Zînê eyb û fedî bin. Lame. Wek keçik min dî min diyaw. Geh xwe dike serê min dike Zînê, geh xwe dike Şêrîn, geh xwe dike Leyla, xwe dike Coliyê. Çi xelk dinya nedîtî ne ya Star. La hewle we la. Ê ne tişbarê xwe fedî nakecê. Ev piçka zoq bi ser heba te wilo nedikir. A xwezka min te nas kiriba hişka min zanî. Elo, elo, kî diştexile? Tu kî? Ez çi dixwazî tu kî yî? Ez Ebdo me, Ebdo. Ji Elmanya diştexilim. Kî min re yê? Ahlen, ahlen Ebdo, Ehmed bi te re yê, Ehmed. Te nava min qetandiya û ev çi qerbalixa te bû? Ez ê çi nekim qerbalix ya Ebdo? Kirî ez biteqim. Ji roja ev telîfonê alî çêbû ne vit vit ketine qûnahan kadê. Rojê 1000 telîfon ji me tê. Ê min li dikanê keçik sebra xwe metîne û li malê xort sebra xwe bi jina min tîne. Ê welleh, ê welleh û billeh û tilleh me hevdu anî ser berdanê ya Ebdo. Xwedê hema kirî em jî ji ber birevin. Xemnak, xemnak Ustaz Ehmed. Bila bêhna te pire be. Bi rastî telîfon wesîlakê ji bo rehetiya însan û ji bo xizmeta kar û şixulî wî. Û ez bawer im ku wan ev tişt fêm bikiraya wê newlo bana. Ne xem e, ne xem e. Çend rokê û ev tiştaya wê bê hilanîn û kes nema kesekê aciz dike. Ê Ustaz Ehmed, tu ji min re nego, hûn çawa ne, çi halê we yê, şixulê dikanê çawa yê, dayika min çawa ye Ustaz Ehmed, çi halê wê yê? Elhemdullah em pak û pîson in. Şixulê dikanê pak e, yanî qedandin e. Û ca te jî bi rastî ji dema ku tu ji vir çûyî halê gelkî perîşan ketiyî. Sebra ber dilê tu bû tu jî çû. Û xweyê te û kurê te bi xwe û zarokê xwe da kutine. Û ca te jî di nav kul û derda de dijî û çavê hêviya te ye. Ax Ustaz Ehmed ax! Bi rastî ez gelekî xemê wê dixwim û min gelkî bêriya wê kiriye. Lê ez çi bikim? Xwedê ji feqîr zor nehêle. Ustaz Ehmed ez bi hêvî me tê gelek silavê min lê ke û tê jê re bêje ne te Ebdo bi xêr e wê vegere bela xema min nexwe. Ser sera û ser çava Ebdo. Ê Ebdo, ka ji ber hinkî li ser Ewropa biştexilin, bê em jî bên, em negên, bajarê wan xweş e, ne xweş e, xelkê wê baş e, ne baş e. Ya Sîdî ez çiqas ji te qal bikim, gotin û dîtin nabok hebe. Wela xweş e û ne xweş e. Eh, ka pêşî ê xweş mervêş. Bajarê wê û cadê wê gelkî paqij in, ne wekî cem we. Çi ye yanî ne wek cem me? Yanî zibil kom nabin nîvê cada û bi meha namîne. Eslen tu nizanî ku zibil heye ya tune. Eh, û cadê wan hemû zibilkirî ne wek mirêkê ne. Tu sûretê xwe derdibînî, ne wek cem we ku her cadak hezar korta tê de ye û tije pirrek e, tu nikarî tê bimeşe. Eh, û cadê wan hemû rehnîkirî ne, tije lempe ne. Ne wek cem we ku tu tiliya xwe di çavê hevalê xwe xî, kes kesî nabîne. Eh, çî din? Û li ba wan selef û ribe tune û kes pera li ser tona nade û kes perê kesî naxwe û derew li ba wan gelkî şerm e. Ehmed, ez ê pirs keş te bikim. Hî, kerem bik bêj, li ba we xelk ji bo çi hev dikujin? Walla ji bo pira hevdu dikujin, ji bo erda, ji bo namûsê. Ya sîdî li vir ji bo derewa hev dikujin. Te ecêba wilo dî? Na walla min ecêba wilo nedî. Ya gonce me ji bo derewa hevdu bikuştana, ana kesek sax nedima. Ê, te ji me û cade mada û derewa û kuştinê ber ji me ser tiştin din biştexil. Yanî wek çi Ustaz Ehmed? Wek şuxulê kêfê. Yanî li ser keçikê daha te ji xwe re yek zeft kiriye, zeft nekiriye. Aha, welleh Ustaz Ehmed keçik li vir wek axê ne. Gor dilê te dixwaze, yek ji adim xweşiktir e. Lê hesil merov karibe nêzîkî wan bibe. Ew çima Ebdo qey hûn ji wan ditirsin yol? Em ne ji wan ditirsin Ustaz Ehmed, em ji nexweşiya wan ditirsin. Nexweşiya çi yol? Nexweşiya Îdîs. Nexweşiya Îdîs? Erê, ma got tu pê bikeve, tu çû av û av. Ma ji ber çi xortê min ê Ewropa tên jina ji welat ji xwe tînin? Walla xebera te yî. Ji ber wilo gelek xort tên ji wê dekê li vir dizewicin û car didirin. Ne ji ber wilo tenê. Ji ber çî de? Ji ber êgo ji vir dizewice jina wî ne a wî tenê ye. Dibe a gelek e. Ellellellelle tamam bû walla we kêf kir. Ê riyayê te dest tiştin nexweş kir lê xem nake bêj bêj me binewirî. Tu a rastî dibê Ustaz Ehmed. Walla Ewropa nima wek berê. Çawa yanî nima wek berê? Li cem me Alemanya partîk heye jêr bên partiya Naziya Nuh. Goxwîna me destê wan keve bê vexwin. Eee wilo ji we diqeherin yaw. Ne ji me tenê, ji hemû kesên xerîb dibên ku wan derînin ji welatê xwe. Eee. Li berê her yek xanîk didan me. Ana nema wilo yê her sê çar ca dixin xanîkê de û her û her yek jî ji welatekî ye. Wallah wilo ne baş bû ê. Û meaş nemaye ha. Nibê min ez ji xwe re çend qurûşkî girêdim û ez ê vegerim mala xwe. Vî tiştî ji bala xwe bavê. Wê qisîmakê bidim te, tê pê xwarina xwe bîne û ne zêde. Ê. Ê ê, a to Xwedê, Ewropa xweş ya Sed Ehmed. Lê ji ehlê wê re, ji xwediyê wê re û ê me em her tê de xerîb in û ji me re xerîbî ye. Weko Şivan Perwer di helbesta xwe de dibêje, Xerîbî zehmet e, xerîbî zor e û mêrê xerîb di welatê xerîbiyê de kor e. Naxwe wilo Ebdol çima te nagere welatê xwe? Ez ê bêm Ustaz Ehmed, ez ê nêzîk bim. Silavê min li hemû hevalan, silavê min li dayika min, li axa welatê min, bi xatirê te Ustaz Ehmed, bi xatirê te. Ser sera û ser çava Ebdo Oxir bi ji te re Ebdo Oxir be. يلا يا ولد يلا يا ولد لعنة الله يلا لعمة يا ما والله نظام تجي تشي خد قرص سرفان شارعة ولفان سوكا قدي دهر مالا خويا وي. يلا ضمير فروتني يلا وجدان فروتني يلا فديا فروتني يلا يابو كيفو مكر يلا. Yela, yela namûsa firotinê. Yela ê bi pozê wî naşewite dermanê pozşewitandinê. Yela yabo, yela demîrê firotinê wernê em difiroşin yabo. Wernê, werin, werin hezkirina firotinê. Wernê, eh hezkirina firotinê. Ji mihra wê şefeq saetê, şirîn le'lê şekir we'dê. Dinalim şibhetê re'dê, ecêb im lê ji vê ce'dê. Wernê yabo, wernê em difiroşin. Wernê, werin demîrê firotinê, werin hezkirina firotinê. Wernê, wernê yabo, werin dadiya firotinê, werin wekheviya firotinê, rehma firotinê. Wernê dilpaqijiya firotinê, namûsa firotinê. Wernê yabo, wernê yabo. Wer vê di ser de wer, wer ba min. Wernê yabo. Wer ba ne bi ser bê wer birî wan. Newaya mutrib û çengê, fîxana vê te xerçengê. Were saqî heta kengê, neşoyên dil ji vê cengê. Heyata dil me ya baqê binoşin da bi muştaqê Ela ya eyyuha saqî edir ke'sen we nawilha. Walla nawilha. Wernê yabo. Wer vê destê bidar. Wernê. Wer em van dikin dikin nakin nayê wer wer. Wer. Ji me bikerin. Erê tu wer em ê ji te bikerin. Ji te û her malê ha. Na na. Her malê wê zarokê te xin ha. Na tê ji me bikirin. Ha ha. Xwedê te bihêle ji me bikirin o. Çi bû belaya li serê me ya Rebbî em ê çi bikirin? Demîr heye û fedî heye û hezkirin heye û dermanê pozşewitandinê heye. Nakim ka ka tu naxecilîne. Ka hinek fedî û hinek demîr bifiroşin me bê ka tê çawa bifiroşin. Yel. Ez dibê demîr di vir de bû. Ew fedî di wir de. Demîr. Û ev jî ya bo hinek fedî. Ka textîsî ka. Te hinek namûs jî navê. Bes bes! Ma qey namûs jî mer nema? Ka heqê wan çi xwesî? Heqê wan? Heqê wan nanik û baqik gul. Ha ew ji te pere û ji te. Na na ma ez demîr bi pera difiroşim. Nanik û baqik gul. Wel te çi bikij nanekî baqik gul? Ez ê ez ê nanikî bixwim. Ê. Û baqik gul. Baqik gul. Ez ê baqik gul herim deynim ser tirba rastiyê. Ser çava. Allah tedawî me jî dî bike. Te got çi? Me got ser çava ez ê ana ji te bînim. Tu bîne ha. Erê bes bes serê me nêşî. Te dermanê serêşê divî? Erê kanî ez dexîlê te min ka. Ka bidime ka. Her wa seydeliye heye. Ê bes yewal bes nepexandin yewal. Ê her xwe bipisî. Yala yabo. Yala. Demîrê firotinê. Yala îro me hindik firotiye. Ax ax. Ax. Kes nema dikire. Yala. Shakespeare said you are will be or not will be. Cevap çi yewal? Shakespeare. Ê, Shakespeare gotî ha. Çi gotî? Gotî yan tê hebe û yan tê tune be. Ha. Manîya yê golo yê ê te tê tune yê. Çima ya ba tune be? Ji ber ê feylesûf jî gotî ez difikirim naxwe ez heme. Û ê te tu dîn tu nafikir îzen tu tune. Elelele ez dîn me tune me. Hema tu jî tune. Na, ê min ez heme ji ber kêm ez difikirim. Tu difikiri? He, ma tu ji min difikiri? Tu tu heta ber destê sibê diçi hir. Û tu ji destê sibê pê ve qey saet fîrazê yara nezê tu tê dikanê. Ka tu ji min difikiri? Ê çi tê dey ez ji xwe re li dikanê difikirim. Ê hema tu dikanê jî bifikiri tu tune. Ew çi ma ca? Ji ber ku ji ber ku Einstein jî dibêje her tişt nisbî ye. Yanî wextê ku tu difikirî em nizanin ku tu difikirî. Ji me ve tu tune yî. Tu ji xwe tenê ve heyî yanî. Kes nizan tu heyî. Ê di a dawî bêje ana ez hene wele ez tune me. Ê hema tu ne heyî û tu ne tune yî. Temam bû. Wellahî fi'len ca tê min dîn bike. Bêla me şixulê xwe kir bê. Yala yabo. Yala fedya firotinê. Yala. Eh, apo Xwedê te bihê. Apo, hinek demîr ji me bike. Yanê law. Erê kalo ew giyanê. Ahmed. Aha. Dema te xweş bî yabo. Ahlan, dema te jî xweş be apê Şerîf. Emir bik, çi dixwazî? Emir ji Xwedê re yî law. Min kîlok birinc divê, birinc. Ser çava, ehle û sale, ev hûne tişkî de. Çi yî kurro, çi yî? Dîno li vir kalo. Ha, Dînoyê wala di serê te bişikînî. Te te bikujim. Ha, kerem bike ev kîlok birinc. Xwedê ji te razî be. Ji te jî. Ma heqê wê çi qeyse dike? 35 wereqe apê Şerîf. 35 wereqe. He. Ev ne 25 kurro. 25. Û ev jî ne de. Erê de kalo. Law heta niha kar 30 wereqî. Çawa bikin? Ser çava ehle û sehle. Xwedê te bihêle apo tişkî ji min jî bikirino. Demîr heye, hezkirin heye, namûs, fedî, dermanê pozşewitandinê. Hema tişkî ji me jî bikir Xwedê te bihêle. Law ma ez kwîrê feqîr e ben ma ez ê çi ji te bikirim? Ezîz. Ma tişkî di ji tê vir ba ba te tune ji tê vî vana. Tişkî di? Ji min re lazim e hema zê bi te din. Ne kes miqayît in û ne qelenê me heye. Ehmed! Law ev çi tiştê bi ecêba li bavî kurkî hene lo? Apê Şerîf her malê berî gevê dîn ecêba bînî serê te her malê oxir bişter her. Xwedê te bihêle apo, Xwedê te bihêle ez dexîlê te me tişkî ji min bikirino. Xwedê te bihêle. Ê law ma ez kûrê re ben ma zê çi dikim ma tişkî tişt têrî vana li ba te tune. Ma çav li ba te hene. Çav? Hema ez ê çavê xwe bidedim bela ez kwîr bibim bela ez van tiştê qebîh nebînim. Ez ê çavê xwe bidedim apo. Xwedê te bihêle. Bise bise wer bise layê sînem kê bise bise bise. Wer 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 tu jî hinek demîr ji me bikiriye wer nanê te yî hebîrî tu pênc werqat dî wer tu nawezinîne. Wer hinek demîr wer. Wer ha bise bise ti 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 layê hefsokê pozê te naşewite. Wer dermanê pozşewitandinê ji xwe bikiriye wer. Xeltên cem te daîre ji bo emzakê heta çend wereqa ji wan neçe bisî ji wan bernan. Ha dînê heram. Ha bise bise textorê me. Xwedê te bihêle textor. Piçik dilovanî ji xwe re bikiriya û piçik piçik wek hevî ji xwe re bikir bela dilê te biêşî. Dawî kê dûra nexweşa tu ji bo rehet bikî. Ha dîno erê kij dibe dîno ha dîno erê dîno. Bise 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 maldarê me yî mezin. Piçik dilêşî ji xwe re bikir. Piçik wek hevî ji xwe re bikir. Da tu zanibi tu zikata xwe û alîkariya xwe bidî kê ya. Xweda wir de her dînê heram. Dînê heram. Te tîpa min ji te zanîbû. Lê te ana xwe bî dîno. Erê abo erê qerêriyan ha. Dîno, hema Hemid bê Dîno, hema xwe min dîtî dîtî ha. Erê man ez dîn im. Ez dîn im ha. Ez dîn im dîn im dîn im kîrasê xwe dixebînim. Ez dîn im dîn im dîn im kîrasê xwe dixebînim. Ez dîn im dîn im dîn im kîrasê xwe dixebînim. Erê Hemid min ya bo Hemid bînin ha. Bes Serdar bes. Serdar bes eyb e şerm e fedî bi ker malê yexî te fetihandin. Eyb ji min re ya eyb ji te re ya wele. Ez ê bêjim ha. Tê çi bêjî wan? Wallah ez ê bêjim. Tê çi bêjî wan Dîno? Min ez ê bêjim ha. Wal bêj min em ê tê çi bêjî bêj. Hema wallah ez ê bêjim. Ê bêj kuro bêj bêj te teqand bêj xelê tê çi bêjî? Ez ê bêj te muqewî danîbû ne bes îca te çûyî sahn jî danî û heta ber destê sibê tu li ber televîzyonê yî. Ê ma çi pê bê yê ez ji xwe re li exbarê tirkî dinerim. Li exbarê tirkî ya li çîmê tazî. Bes ya wel fedî bik ya wel. Dînê dîn. Ha wer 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 hinek fedî hatiş xwe re bikin wer. Min ez ê bêm ha. Ha erê avo wê bê ha. Erê hemû nikarin ha. Erê erê avo. Ez dîn im erê ma ne dîn im. Ha erê ha ez dîn im. Werî bigire çî qerçexin. Ez benî ez dîn im law. Em zanîn tu dîn î. Heydê baş im hesê ya. Ez benî avaya dîn e ez benî. Wella. Ez benî wella avaya dîn e. Ez benî ez dîn im ez benî. Em zanîn tu dîn î. Wele heydê. Ê bisi eho bisi ma gunehê min çi ye ez benî. Gunehê te gunehê te çima teşdîd didî rûhê. Heydê baş im yala.